bedeninizdeki çok önemli başka bir noktayla sizi tanıştırayım. Fire point noktası. Duyanlar el kaldırsın. Thank you. Fire point noktası Çin tıbbında mikrokozmik yörünge olarak geçer. Fire point noktası parasempatik sinir sisteminin son derece dengeleyici bir noktadır. Çin tıbbı buna mikrokozmik yörünge terimi adı altında bedenimizdeki enerji bedenini biliyorsunuz. Çin tıbbı enerji bedeni tıbbıdır. Enerji bedenlerinde artı ve eksi kutupların birleştiği tek nokta olarak bedenimizde bunu açıklamaktadır. Orası neresi? Şurası. Dilinizin ucunu en ön iki dişinizi hemen arkasında, bak geri değil. Orası başka bir şey. Orası epifiz beziyle ilgili. Oradan bahsetmiyorum. Dilinizin ucunu en ön iki dişinizin hemen arkasına konforlu bir şekilde koyun şimdi beni dinlerken. Tamam mı? Ve ağzınızı kullanmadığınız zamanlarda, yemek yemediğiniz, konuşmadığınız, şarkı söylemediğiniz, öpüşmediğiniz, mimikler yaparken bile orada olabilir de ki nefes tekniklerinde de hep orada olacak. Her daim dilinizin ucunu orada olacak şekilde eğitin. Dil 2 haftada eğitilir. Hayatınız boyunca kendinize acaba ben ağzımı kullanmıyorken dilimin ucu ağzımın içinde nerede duruyordu diye saçma bir soru tabii sormamışsınızdır. Ama artık sorun. Çünkü önemli. Ve arkadaşlar baktınız ki dil alt çenede duruyor. Biz şimdi istatistiklere baktığımızda şunu görüyoruz ki ben o istatistiklerin en uç seviyesinde bir insandım. Özellikle psikosomatik rahatsızlığı olan insanların dilleri, ağızları kapalıyken alt çenede duruyor. Alt çenede duruyor. Dilinizin ucu oradayken birincisi ağız nefesi alınmaz. Dil ucu oradayken otomatik burun nefesine dönüyor fizyoloji. Bunu bak deneyin. İki, gece yatarken çene kilitlenmesi yaşayanlar var mı? Ne kadar sağlıklı bir grubuz. Bir tane bile yok. Bravo, tebrik ediyorum. Zaten bu gruptan bunu beklerdim. Ama diyelim ki bir tanıdığınızda oldu çene kilitlenmesi. Arkadaşlar dilinizin ucunu oraya getirin ve alt ve üst dişlerinizi kenetlemeye çalışın. Kenetlenmez. Şurayı rahatlattığınız için şuradaki kemikleri yani ekstra çaba sarf etmeniz lazım. Kenetlenmez. Dolayısıyla dilinizin ucunu orada duracak şekilde eğitmeye başladığınız andan itibaren gece boyunca uykudayken geçilen ağız nefeslerini neredeyse yarı yarıya indirirsiniz. Bu ne demek? Kalp ritmi bozulmuyor. Çünkü ağız nefesi özellikle gece uykuda kalp ritmini bozuyor arkadaşlar biliyorsunuz. Hiç istemiyoruz şu ağız nefeslerini. Hiç istemiyoruz.